Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amakun jumpa Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam le Nabi yang sallallahu alaihi wasallam. Bang pon tu mu Islam tu mah kita guru rapan. Hari ni dan som ban to nasai rua roba yang to tu tiet tiap tong nang iman je mu nang qada qadar. Jung mun nang ban to mun som rumlek bang pon tu mah ni តេតតងនឹងការមានអ៊ីម៉ានជាមួយនឹងកតកដរជឹងដើម្បីមានដើម្បីឲ្យអ៊ីម៉ានរបស់យើងជាមួយនឹងកតកដរខ្លាចជាអ៊ីម៉ានមួយដែលពេញលក្ខណៈត្រឹមត្រូវតាមអ្វីដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាចង់បានស្របតាមគម្ពីរកូរ៉ាននិងសុន្នាហ៍របស់នប៊ីយើងសល្លល្លោហ៊ូអាឡៃហិវ៉ាសាឡាំគឺយើងត្រូវមានអ៊ីម៉ានជាមួយនឹង4ប្រការ អញ្ចឹង4ប្រការនេះប្រសិនបើយើងយល់ច្បាស់យើងនឹងខ្លាចជាអ្នកដែលមានអ៊ីម៉ានជាមួយនឹងកតកដររឺអ៊ីម៉ាននៃរូបន្ទី6ពេញលេញគ្រប់លក្ខណៈត្រឹមត្រូវតាមអ្វីដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាចង់បានទី1គឺអិលមូអិលមូបានន័យថាអ្វីៗទាំងអស់គឺស្ថិតក្រោមអិលមូស្ថិតក្រោមការដឹងរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាទី2 អាលគីតាបគឺការកត់ត្រាបានន័យថាអ្វីអ្វីទាំងអស់គឺត្រូវបានកត់ត្រាហើយជាស្រេចនៅក្នុងគម្ពីរឡោហុលម៉ាហ្វូសអញ្ចឹងមានអ្វីមួយដែលកើតមានឡើងហើយមានមិនតាន់បានកត់ត្រានោះទេគឺអ្វីៗទាំងអស់ត្រូវបានកត់ត្រាទាំងអស់ទី3ទី3គឺអាលម៉ាស៊ីអះបានន័យថាអ្វីអ្វីទាំងអស់គឺស្ថិតក្រោមការចង់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡា មានអ្វីមួយដែលកើតឡើងនៅក្នុងទុនយ៉ានេះនៅក្នុងលោកីនេះឬក៏អ្វីៗទាំងអស់កើតឡើងដោយគ្មានដោយអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាមិនចង់ទេអញ្ចឹងអ្វីដែលអល់ឡោះចង់ទៅកើតអ្វីដែលគាត់មិនចង់ឲ្យកើតគឺមិនអាចកើតមាននោះទេហើយទី4គឺអាលខលគូបានន័យថាអ្វីៗទាំងអស់គឺស្ថិតក្រោមការបង្កើតរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡា ຈຶ່ງອັນລາສະຫວານຕາອາລາຈະແນະບັງກາດຮອລອໄວໄວຕ່າງອ້ອມະນຸດໂລກບັງກາດອໄວອໄວໄດ້ມະນຸດຖືຕ່າງອັນຈັ່ງ4ປະການນີ້ປະສັນວ່າເຈົ້າຍົນຈະບາຊິນຊາອັນລາເຈົ້ານຶງຄ້າຍຈະແນະໄດ້ມີອີມານຈຸມມືນນົງກະດາກະດາຢ່າງປັດປະກອບກໍປະໄຕນຶກໄປໄດ້ເຈົ້າມີອີມານຈຸມປູ່ບູນຈຸມນັດນີ້ໃຫ້ມັນແມ່ນບານໃດຖ້າ យើងជាមនុស្សនេះគ្មានជំរឿសនោះទេបានន័យថាអ្វីៗគឺត្រូវការត្រូវបានគេបង្ខំឲ្យធ្វើនោះទេអញ្ចឹងជាមួយគ្នានេះដែរយើងត្រូវមានអ៊ីម៉ានយ៉ាងច្បាស់លាស់ថាអល់ឡោះបានផ្ដល់ឲ្យមនុស្សទាំងអស់នៅជំរឿសនិងលទ្ធភាពក្នុងការធ្វើនៅទង្វើផ្សេងៗយើងដឹងហើយថាអ្វីៗទាំងអស់ដែលយើងកំពុងតែធ្វើរាល់ថ្ងៃនេះ អាចកើតមានបានបានន័យថាទង្វើនឹងអាចកើតឡើងបានលុះត្រាតែមានពីរប្រការទី1ការចង់របស់យើងទី1គឺការចង់របស់យើងគឺដែលយើងហៅថានៀតអ្វីដែលយើងចង់ធ្វើទៅទង្វើនឹងអាចកើតមានឡើងហើយទី2ទង្វើនឹងមិនតន់អាចកើតមានឡើងទេលុះត្រាតែមានមួយទៀតគឺលទ្ធភាពរបស់យើង យើងមានលទ្ធភាពគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីធ្វើនៅទង្វើមួយហ្នឹងជួនកាលយើងគ្មានលទ្ធភាពយើងចង់ធ្វើប៉ុន្តែធ្វើអត់កើតអញ្ចឹងរឿងទង្វើហ្នឹងក៏មិនអាចកើតចេញដែរប៉ុន្តែពេលខ្លះយើងមានលទ្ធភាពប៉ុន្តែយើងក៏ចង់ធ្វើអញ្ចឹងទង្វើហ្នឹងក៏មិនអាចកើតមានឡើងដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យទង្វើរបស់មនុស្សកើតមានឡើងលុះត្រាតែមានពីរប្រការទី1គឺយើងចង់យើងចង់ទី2គឺយើងមានលទ្ធភាព ជឿនៅក្នុងអេតិកតឬក៏អ៊ីម៉ានរបស់អាលីសុណាវលជាម៉ាអ៍គឺយើងជឿថាមនុស្សលោកយើងនេះ
cứ miên ca trọng, miên ca trọng đấy. Hai dương a chưa được bàn, nó ca trọng và dương dương chưa được dùng phơi từng bơ nà muối, đưa từng bơ nà mùi đã xong sót, xong đạp dương. Hai đồng bây ở từng bơ nâng tạc làm miên phòng đáy, bằng tọc thì dương miên, bằng tọc thì dương miên chết tàn a trọng hai nút, cứ dương tơ ta miên là tập hiệp mùi tiệt, tơ ta miên là tập hiệp mùi tiệt. Chúng ní cứ chỉ ai tiếng quát là bài lý sơ nào và chờ mã, tha bằng tọc thì dương chưa được buôn bạc ca, buôn bạc ca nâng hái, cứ dương chưa tiết thá, dương miên ca trắng, miên trùng rớt, hai nâng đồng bây phơ bày mũi, cứ tệ tôn nâng lạc tập hiệp bảo dương này. Vẫn thái à vầy vầy tệ ngóng, sát kóng, buôn bạc ca, đại dương miên iman chùm mưa nâng, Allah subhanahu wa ta'ala nâng, đọc đài. Chúng dương này dưới bạc này, mình mới chạy tay này dưới thì, đối với dân bạn đăng hai tháng, ẹt để có rồi bỏ Ali Sona và giờ mà hả mình mến chạy tay này dưới tam chùm non chất vào dưỡng bản tế rưu co này dưới đâm bay cùng râu chất này nằm lại bản tế còn tay dương này dưới cư tân phai càng sống tờ lơ phó tàng đàm miên ở khăn nông cùng bì Quran phó tàng đàm miên ở khăn nông xuân nà rồi bỏ nà bì dưỡng sallallahu alayhi wa sallam chúng phó tàng đã bình chạy tha từng vơ rồi bỏ mà nông tự học cát lang đào chùm rơ bài đào cà chất trọng vào dưỡng nâng lạc tập hiệp bỏ kê nốt cứ tìm mùi cứ Allah subhanahu wa ta'ala bàn biệt bẩn tùng nâng nâng công ty Al-Quran thá phạc tu hào rực xa cúm anna shi tùng chứ Allah subhanahu wa ta'ala bàn biệt chê không nghĩ thầm ấy anna shi tùng tam à vây đà phụ nẹ trong bàn tam à vây đà phụ nẹ trong bàn chứ ayat Quran ấy Allah subhanahu wa ta'ala bàn chọc rương ca rụng đồng này rồi việc đầy vào phần chấm dương mình bỏ sai rồi nâng tràn thế cùng hỏi về tranh cầu làm sao mình liên bảo dương tràn phết dương còn đề bình chế tha Allah subhanahu wa ta'ala bạn bình chế tha cho phụ nè hạn vọt rồi co rùm đồng này rùm ruột chửi mùi nâng và phun rồi bảo phụ nè tam à vây đại chất rồi bảo phụ nè chọn chứ Allah subhanahu wa ta'ala tôi tu qua tha ca chọn rồi bảo mình đục nên khi nó ai dân mùi tiền Allah subhanahu wa ta'ala bà mê bần tù thà và lâu ả rà dù l'khuruja là ạd dù l'hu ọdda mê nây thà bà sân bà phụ kê miên bầm nòng trăng chanh bà này cứ chanh tay chút mắng chỉ mùi phụ nẹ đà miên y mắng bất bà gọt mến phụ kê bất chế bán riêng chồng nâng xong phải đẹp nâng ốp bà gọp xem xem chì mình khán tức ai dân Quran ấy Allah subhanahu wa ta'ala bà này dê tệ tô nô phụ mù nà phì kìm của mùa nào phía kín nơi bê đa kê ông phiêu niêu nơi bê đa mê đông nó ông phiêu niêu ai chanh tới chất mạng chứ mùi nâng sạch trâu ô kê nung mình trông chanh tê bằng thái kê rô lê thái kê in chè thái kê in chọc kê rô lê xem xem đặc bây ca phía nơi tùng vơ bút bọt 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 kê bằng thái Allah subhanahu wa ta'ala bàn bó ạc krat nơi bút bọt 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 kê thá bà sân bà bọt kê miên bòm nong chong chanh bít bà gọt mến phụ kê bà gọt chìa rịp chòm khua này nhưng Allah s.w.t. bàn tự tù sủa ta phụ bà sân bà phụ kê chòm chúng bà này ta Allah s.w.t. tự tù sủa ta mà nó miên miên chùm nòng miên chè tàn à chòm chứng hào vầy vầy tự ngọt cả lắm nói cả chòm là bò mà nó đôi khi này còn thay cả chòm là bò mà nó ní cứ ai cả miên làng bán lúc ta tại sọp từ nâng chè tàn à chòm là bò Allah subhanahu wa ta'ala à các miền làng bán lúc ta ta sọp từ nâng cá sọp từ nâng chê tên à chong rồi bỏ Allah subhanahu wa ta'ala tế tôn nâng ayat này bằng tích trong sông chanh krai mê riêng bằng tích miền mà nung mùi chùm nuồn quật bàn bọc ra ayat của hà này khóc phật vô tha ayat của hà này Allah này dì xâm đau lơ ca chanh bảy ngày rồi có sai sập ngày rồi có buồn khai tam bất mình mệt tê vì pro không là sai đường này cứ Allah sáng tạo lên thì dư chụp buộc buộc mùa thì kín nơi về đà mệt đặng nón còn tiêu nếu xong phải tranh tại chỗ mang chỉ mới nắng sập trầu phần tai phụ kế role đập bay cà phê quật bờ bờ phụ kế hai phụ kế mình prom tranh tại chỗ mới phụ đam bản ta đam miền iman và tranh tại chỗ mới phụ sáng bạn một tê chẳng đôi tay dương bạn đâm hai ta ayat Quran
dương mình a chạy tại bỏ sai mình a chạy tại quần dù rư coi dương hai tập tập xiên tam cùng nương chất nó bao dương bàn tỷ dương tập xiên cứ miên cùng ru bị đào màu đôi đại dương bàn đôi đại dương bàn đằng à tập xiên Quran cứ ai bàn tập xiên ayat Quran chúng mình ayat Quran bàn này tập xiên ayat Quran bỏ sai ayat Quran từ bên từ mỏ tafsir ayat Quran đòi sunnah của bà Nabi Yung sallallahu alaihi wa sallam hay những tafsir ayat Quran đòi bằng tu sunnah của bà Nabi sahabat đòi tu sunnah của bà Nabi sahabat hay bằng tọc sahabat mà tiết nó dừng miên tabi'in dừng miên bà Nabi tabi'in chúng ta ủ lạ mạng tiếng ổn quật bàn tafsir ayat Quran nó thay đổi mất địch đối chứ này dừng mình ác tafsir ayat Quran tam chùm nông chùm nô chật bà dương đâm bay ở sọp từ nâng áo vây đại dương trong bán nụ tỷ đâm bay ca pin ở tùng vơ rồi bà dương môi chùm nuốt đại khóc chú cô nụ tỷ chân dương trở lọc chôn một khăn ông mê riêng bà dương vinh thả nước khăn ông ai dân kháng lơ đại dương bàn riêng rộp bằng ông bài mình ní ông lót bàn bình chạy thá nhóm bòm ra tiếng ngọt bà này thầm nụ lộ tiếng ngọt ác nụ vót ở vây mũi đau chùm rơ nâng chạy thả nà trong đó bó vô kỳ giống như kêu chạy dạy của án đại Allah SWT từ tua qua tháng mà nô lố cứ bất chia miên chủ mới nâng miên che tận hà trong đại luôn của kỳ tỏ chắc một lần kỳ phơi bảy muối lúc ta tại kỳ trong phơi như này tipi Allah SWT là bạn đã bắt bệnh chỉ Allah SWT là bạn đã bầm ram ham khoát đại dương hai trăm bậc ca haram tại đại Allah SWT là bạn đã mọc lơ khi trong bầm ra tiếng ngọt prasan bờ khi nhóm bầm ra tiếng ông mình miên chủng rực nâng mình miên là tập hiệp tỷ chứng bệnh bắt bệnh chìa hay nâng bầm ram ham khọt nút nâng khai tư chìa ca bằng khom ai phơ nâng bà ca đa kê mình miên là tập hiệp đại bà ca ní mình vì mình xâm sắp tư nâng hết mặt nâng rạch mắt rồi bỏ Allah subhanahu wa ta'ala hai việc còn mình sắp tư nâng bằng túng rồi bỏ Allah subhanahu wa ta'ala đại biên sẽ kể ta la yukallifullahu nafsan illa wus'aha miền này ta Allah mình ban đặt bằng tục từ lỡ bằng cô nào mà nhé hồi vô bì là tập hiệp rồi bỏ bộ kỳ là chứng trong chùm lệch tỷ bí ní bà này ta Allah SWT là bạn đặt bọt bình chì hay Allah SWT là bạn ham khuất nơi bà ca mùi chùm nguồn khuất bạn đặt bọt bình chì ai phơ nơi cái ca mùi chùm nguồn chứng bà sân bà dương rõ là vay vay đại dương phơ nơi thông tuần giá ní dương khi biên chê tình hạ trong đặc luôn dương tòa dương khi biên chùm rớt đặc luôn dương tòa hai dương mình miên là tập hiệp đặc luôn dương tòa bàn này ta bắt bình chìa rồi bỏ Allah subhanahu wa ta'ala nâng bắt bình chìa rồi bỏ nâng cả hàm khóa rồi bỏ Allah subhanahu wa ta'ala cứ mình trầm tờ thì bàn này ta mình miên hay cái mặt này cứ vay vay tình hóa cứ tự bàn Allah bằng khóa mọt tình hóa bàn thế Allah subhanahu wa ta'ala bàn bình chìa thá Allah mình đặt bình tục ai đồ nam này phơi cái cà với muối ở khuôn bị lạc tập hiệp bảo kê thế nên khi nói ayat Quran mới tiếp Allah SWT là bằng miệng bằng tôi thác Phật tạc Allah mastatatum cho bộ này khai tới chung của Allah SWT là bài ác nào vọt nâng cái cà xem xem đại bảo lọt mình chìa prá tam ở vậy đại bộ này ác phơi tờ bản tam vậy đại bộ này ác phơi tờ bản nhưng chứng ở vậy thì ngọt đại cạc là chỉ từng vừa bảo dưỡng cứ kẻ tôn nâng phi bảo cá cứ cái chạy tận hạt trong là bao nhiêu, rồi có chủng rồi bao nhiêu, hay nó là tập hiệp rồi bao nhiêu, to. Chúng nó tị bảy. Allah subhanahu wa ta'ala ban sa sa cho phụ nữ đặt phở lò, hay nâng bắn to bằng áp cho phụ nữ đặt phở cọp, hay quạt ban đặt ca to sòn, tôi cho phụ nữ đặt bì, ban này ta nữ đặt phở lò, Allah ơi, ban lò nữ đặt phở cọp, Allah ơi phở ban à cọp. Nợ vậy đã xong nâng quốc kê tự tuồn. Tam từng vơ rồi bỏ phụ kể được chứ nế bà sân ba từng vơ tàng lai mình cắt lại đòi chùm nòng nâng là tập hiệu rồi bỏ phụ kể tế ca xa xa chùm phụ nẹ thừa lõ nâng khai chứa bỏ ca khí miên bỏ giàu hai ai ca bỏng áp bật tóc bỏng áp chùm phụ nẹ thừa lõ nâng khai chứa ổng bớ ạ dụng tỉ thổ trước bà này ta Allah xin mời ta là bà rịp chọn bà lờ rịp chọn thang su xâm rắp nẹ đà miên iman xâm rắp nẹ đà miên tao hết xâm rắp nẹ đà miên nẹ đà phương bờ lò hai Allah xin mời ta là bà rịp chọn thang nổ rụ xâm rắp nẹ đà miên tao hết nẹ đà phương xí rích nâng nẹ đà phương bờ ạc rộp nhưng chứng bà sân bà dương khi miên chùm rực
hai dương mình tẹt tôn nâng lạc tập hiệp ban này ta ca ai pa là ai pa là o top sanong tại dụng quân này thua là o cứ chỉ đứng gặp phải giàu cứ chỉ đứng gặp phải giàu đây này các đạo tổ sầm rắp này đã thua đó cứ chỉ đứng mỗi ai chân tiền thôi sầm rắp của quân bọc họt được chưa nè cái tập ba là sanong và giờ mà á cứ nhìn chúng nữa ta mình lốp bật chỉ miên chủng rực đừng miên chủng non đặc luôn ấy hay nâng miên là tập tiếp đồng bấy phơ nơi cách cam xem xét đồng bấy được tôi bàn phò lõ nâng phò lõ trọc tự tam tùng vớ riêng riêng luôn chứ mất tị buồn Allah subhanahu wa ta'ala bàn bình chun bàn đà ra sâu đồng bấy prap nơi đồng năng lõ nâng đo nẹ phở lõ nâng prap đồng năng ạ trọc chứ ca phở miên đo nẹ phở trọc nhưng chứng Allah ban bình chun ra sâu mà đồng bây pháp đồng nâng hòa thà nẹ đại thừa lõ nâng ban châu thàn xuống hay đồng nâng ạc rõ xâm rạp nẹ đại thừa ạc rõ cứ nẹ đại thừa ạc rõ nâng ban châu thàn ở rụt Allah subhanahu wa ta'ala bảo mình bằng tù thá Rusulam mubashirina wa mundhirina li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatum ba'da rusul mình này thá nhưng ban bình chun bàn ta ra sâu chỉ chán chỉ nẹ đo đồng nâng lõ nâng pro miên bị đồng nâng ạc rõ đồng bây cầm hai mà nụ thèm hó miền lệch tàu vá chìa mùi Allah bằng tòa bí miền ra sầu được chứ này bà sân ba tuần vơ bọc nhóm bầm ra tầng lái mình cát làng đau chùm nón nâng là tập hiệu vào cụ kê tế hâm nạc hâm nạng nút nâng miền bà sân tập hiệu bằng tòa bí cá bằng chùm ra sầu chứ còn lọc xin hãy ta là mình tự tu vô ca áng bằng tòa bí áo bán bằng chùm ra sầu mà tiết thế vì bố mà nô nâng chai tha phụ nhóm mình bán đăng phong ta áo chân phô lo dạng đồn mình đạch chúng Allah SWT bán bình chun rồi sâu nâng bán bình cho kỳ ta bình cho cùng phí móc đâm bây cầm ai mình miền lệch đâm bây cầm ai mình miền lệch nhưng bà sân bà dương khi miền chùm rực bà sân bà dương khi miền là tập hiệp phơ đặc luôn hành tòa tế phỏ tàng ní và quạt chiên nâng ác tò và bán được phúc một Allah SWT và ta là chiên mạng khả hai chùm nâng tịp rằng nét đại ác nó vót nơi từng vơi tàng lại kê đăng giang chấp bát hàng kê thua vầy mũi rư kê bọ bong mình thua vầy mũi đôi mình miên à răm tha miên cả bọ không được tỷ thế chúng nói này cứ chấp bát luôn xong rồi mình nuốt từng áo tai mất đòn chấp bát luôn rằng mất nước pe đại dương trăng thua vầy mũi ôi ta dương trăng hô bài dương trăng thua đầm na dương trăng sầm bay giang rư coi dương trăng thua à cọ vầy xem xén dương mình miên à răm tha miên nẹt bằng không dương coi được thua được tỷ miên này nam mình nhé miền ở rong thác miền đã bằng không mà thôi được tiền chân dân ngập chỗ dân cùi dân trồn dân chanh dân phô đập na rứa coi dân mình phô đập na rứa cứ đau chùm rực nâng chùm nóng rồi bỏ dân sập sàn dân mình miền ở rong thác miền đồ nam mình đã bằng không dân đồ lời con tay kê ai bay chạy ban đang chứ bác nợ ở vấy đa kê phô đau chùm rực rồi bỏ kế nâng ở vậy đại kết phố đại miền nè bằng khẩm chứng mình nụ lô đại miền ạc cả miền sạch tệ xăm phân chỉ nhẹ cực quân miền vị trả nạn nhiên cực quân bạc quát chỉ ác bay chạy bàn rồ viên tùng vơ mùi chồng nuôn đại phố đại chủng rực luôn ái nâng tùng vơ mùi chồng nuôn đại phố đại miền nè bằng khẩm nhé chứng bà này ta à vậy vậy tình ngọn nếu dừng bất chỉ miền ở rộng thác miền nè bằng khẩm dưỡng ở phố lời dạng ẩm bờ ló nâng ẩm bờ cọc đôi khi hiện nay chấp bác Islam bán bán chạy dạng chấp bác ló rô viên tăng pi bà ca nụ nét phơ à vây mùi khóc tệ tổ nâng cà tạp bà kênh chấm bùa ló đòi trở kê bằng khóm nâng mình trở miền tổ tệ chấp đôi đầy dân bán đằng hai thà nơi khăn ông chấp bác Islam khăn ông cách cả ở đây đài miền ca bằng khóm Allah subhanahu wa ta'ala nâng mình vô tổ chấm bùa nè nụ lời chúng phật sanh bạc quạt phơ vây khao đòi miên kê bằng khom chúng Allah SWT nâng mình vô tổ thể đối với này phật sanh bạc quạt phơ đòi càng bịch lèng đưa bạc quạt phơ đòi đòi mình đăng trước mặt chứ Allah SWT là co mình bán vô tổ của quạt đài chúng ban này thả dân tập lập sập trong khai một bên thằng chúng pram chúng nói tại dân ban lực là mình nhí cứ chỉ phò tang bằng chạy thác mà nụ dương có miền trùm rớt miền cà trắng mà nụ dương có miền lạc tập tiếp đầm bay phơ nơi cách cà vầy mùi hào chanh chỉ rụng hiệp làm
ក៏ប៉ុន្តែរាល់ចំណងរបស់យើងរាល់ចេតនាចង់របស់យើងរាល់លទ្ធភាពរបស់យើងសុទ្ធតែស្ថិតក្រោមការដឹងរបស់អល់ឡោះក្រោមការកត់ត្រារបស់អល់ឡោះក្រោមការចង់របស់អល់ឡោះនិងក្រោមការបង្កើតរបស់អល់ឡោះដោយដែលយើងបានដឹងអំពី4ប្រការនៅក្នុងអ៊ីម៉ានជាមួយនឹងកដកដដែលយើងបានរៀបរាប់កន្លងមកអញ្ចឹងមកដល់ត្រឹមនេះយើងសំស្លេះចប់ត្រូវយើងស្លេះវគ្គ2ត្រឹមហ្នឹងសិនហើយនឹងនៅវគ្គបន្តទៀតយើងនឹងលើកឡើងចំណុចទៀតថាតើអ្នកដែលធ្វើខុសអ្នកដែលធ្វើនៅប្រការ user តើគាត់អាចយកលេសថានោះជាការកំណត់របស់ Allah Subhanahu wa ta'ala ដើម្បីគាត់ការពារនៅទង្វើរបស់គាត់បានដែរឬទេអញ្ចឹងនៅវគ្គក្រោយ inshallah យើងនឹងលើកឡើងរឿងទាំងអស់នេះមកបង្ហាញដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយនឹងពិភាក្សាគ្នាដើម្បីស្វែងយល់អំពីកិច្ចការនេះទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងជាចុងក្រោយសូមអរគុណពី Allah Subhanahu wa ta'ala សូម Allah Subhanahu wa ta'ala ប្រទានពរជ័យដល់យើងទាំងអស់គ្នានូវបរិកាត selamat rahmat afiyat ហើយនឹងសូមទទួលយកអាម៉ាល់អ៊ីបាដាត់ល្អដល់របស់យើងទាំងអស់គ្នាហើយនឹងមាអាហ្វអំពូនឌូសារបស់យើងទាំងអស់គ្នាហើយនឹងសូមឲ្យយើងទទួលបាននៅឋានសួគ៌របស់ Allah Subhanahu wa ta'ala នៅក្នុងថ្ងៃខាងក្រោយទាំងអស់គ្នាអាមីនយ៉ារ៉ាប់បលអាឡាមីនវ៉ាខីរដាវ៉ានាអានលហាំឌូលីឡាហ៊ីរ៉ាប់បលអាឡាមីនវ៉ាសុបហានាកัลឡោហ៊ុមម៉ាបិហាំឌីកាវ៉ាអាស្ហាដូអាឡាអ៊ីឡាហ៊ីលឡាអានតាវ៉ាអស្តាហ្វីរូកាវ៉ាទូប៊ូអ៊ីឡៃវ៉ាសឡឡោហ៊ូអាឡានាប៊ីជីណាមូហាំម៉ាត់វ៉ាអាឡាអាលីហ៊ីវ៉ាសហ្បីហ៊ីអជម៉ាអ៊ីន